Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Okulumuzla ilgili bir sunumumuz olacak. Sunumdan sonra Gastrosshow'umuz başlıyor. Welcome again. We will have a small presentation about our school. After the presentation, the Gastroshow will begin. Technique, creativity, perfection, discipline, professionalism. ...1895 yılında Paris'te kurulan Le Cordon Bleu Mutfak Sanatları Okulu, günümüzde 20 ülkede 35'e aşkın uluslararası okulda yılda 20 bin öğrenciye eğitim vermektedir. 2012 senesinde Özyeğin Üniversitesi ve Le Cordon Bleu arasında imzalanan anlaşma çerçevesinde Özyeğin Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları lisans öğrencilerini dünyanın en usta şefleriyle yetiştirirken Le Cordon Bleu'de açtığı sertifika programları ile bu alanda kendini geliştirmek ve ilerlemek isteyen kişilere yeni bir geleceğin kapılarını açmıştır. Le Cordon Bleu, founded in 1895, currently is present in 20 countries with more than 35 international schools attended by 20,000 students annually. Özyeğin University and Le Cordon Bleu signed a partnership agreement in July 2012. In the frame of this partnership, Özyeğin University Gastronomy and Culinary Arts program students, as well as Le Cordon Bleu certificate students, are receiving very strong culinary education from experienced international chefs. Le Cordon Bleu doors are open to anyone inside or outside of the industry who wants to improve themselves in the culinary arts world by the teaching of Le Cordon Bleu chefs using the Le Cordon Bleu training modules. Le Cordon Bleu İstanbul, 220 bin metrekareyi aşan prestijli Özyeğin Üniversitesi kampüsünde yer alır. Kampüs Asya yakasındadır. Toplu taşıma araçlarıyla ve şehrin merkezi noktalarından günde birkaç kez üniversiteye servisle kolayca ulaşabilirsiniz. Öğrenciler 2626 yatak kapasiteli yurtların yanı sıra kampüs içinde yer alan yarı olimpik kapalı havuz, kütüphane, yemek mekanları ve spor olanaklarından da yararlanabilmektedir. Le Cordon Bleu Istanbul is located in the reputable Özyeğin University campus, which is over 220,000 square meters. The campus is located on the Asian side and easily reachable through public transportation. There is also a university shuttle between the city center and the campus several times a day.
and students can benefit from 2,626 bed capacity dorms, along with sports facilities, including half Olympic indoor pool, library, food outlets within the campus. İstanbul, geleneksel lokantalardan lüks fine dining restoranlarına, büyülü Mısır çarşısından zengin balık tezgahlarına veya renkli taze pazarlara kadar çeşitli deneyimler sunuyor. Çok yönlülük bu şehirde sınır tanımıyor. Istanbul offers a variety of experiences from traditional diners to luxury fine dining restaurants, from magical spice bazaar to rich fish stands or to colorful fresh markets. Versatility has no borders in the city. Le Cordon Bleu, öğrencilerine 3650 metrekarenin üzerinde son teknoloji testler sunmaktadır. Teori derslerinin yapıldığı mutfak altyapılı gastroditoryum ve uygulamalı derslikler yer almaktadır. Le Cordon Bleu offers state-of-the-art facilities over 3,650 square meters, consisting of an auditorium with culinary infrastructure for theory courses and practical culinary classes. Le Cordon Bleu çeşitli eğitim imkanları sunar. Uzun dönem profesyonel sertifika programlarımız olan mutfak ve pastacılık programlarımız temel, orta ve üstün seviye olmak üzere 3 seviyeden oluşur. Her biri 11 hafta sürer. 3 seviye mutfak eğitimini başarıyla tamamlayan öğrenci diplom de cuisine, 3 seviye pastacılık eğitimini başarıyla tamamlayan öğrenci diplom de patisserie, sertifikalarını almaya hak kazanır. 3 seviye mutfak ve pastacılık eğitimlerini başarıyla bitiren öğrencilerimiz ise uluslararası prestije sahip Grand Diplom sertifikasını alarak okulumuzdan mezun olurlar. Le Cordon Bleu offers variety of programs. Both patisserie and cuisine programs consist of 3 stages: basic, intermediate, superior certificate programs, each lasting 11 weeks. Students can either attend 3 stages independently or complete the entire program. Those who complete all 3 stages will be granted by Diplôme de Pâtisserie or Diplôme de Cuisine. In case of completing both programs in all 3 stages, one would graduate with a Grand Diplôme. Grand Diplom sertifikasını görebilirsiniz. Yoğunlaştırılmış yaz dönemimiz 4 Ağustos'ta başlıyor. Here is a picture of a Grand Diplôme. Intensive summer term will begin on 4th of August. Türk Mutfağı Programı, Le Cordon Bleu'nun mutfak sanatları eğitimindeki 130 yılı aşkın tecrübesi ve disiplinini Türk mutfak teknikleri ve reçetelerine uyarlayarak oluşturulmuş çok yönlü bir programdır. Le Cordon Bleu şefleri ve misafir şefler tarafından verilen zengin ürün içeriği, köklü geçmişi, derin kültürü ve yüzyıllardır korunmuş reçetelere sahip Türk Mutfağı Programı, İngilizce ve gösterim dersleri de Türkçe'ye çevrilerek çift dilde verilir. Uygulama seansları, gösterimler, kuram dersleri ve saha gezilerinden oluşan bu kapsamlı program, klasik Türk Mutfağı Programı ve bölgesel Türk Mutfağı Programı olarak 2 seviyeden oluşur. Türk Mutfağı eğitimi yoğunlaştırılmış dönemi 28 Temmuz'da başlıyor. Turkish Cuisine Program is a versatile program of Turkish culinary techniques and recipes with Le Cordon Bleu for over 130 years of experience and discipline in culinary art education. The Turkish Cuisine Program offers rich content through exquisite techniques and recipes preserved over centuries, and through lectures on Turkish culinary heritage. The courses are given by Le Cordon Bleu chef instructors and guest chefs in English, and the demonstration lessons are translated into Turkish. This comprehensive program consists of practice sessions, demonstrations, theory lessons, and field trips, and the program's 2 levels are Classical Turkish Cuisine Program and Regional Turkish Cuisine Program. Turkish Cuisine Program intensive term will begin on 28th of July. Le Cordon Bleu'de uzun dönem profesyonel sertifika programları haricinde yoğunlaştırılmış ekmekçilik, çikolata ve şekerleme, hafta sonu mutfak programı, kurum ve kişilere özel hazırlanan tailor-made kurslar ve workshoplar da mevcuttur. Le Cordon Bleu also offers courses like intensive bakery, chocolate and confectionery, weekend cuisine program, and tailor-made courses both at personal and corporate levels.
Okulumuzda eğitim alan öğrenciler, ikisi İsviçre'den, biri Fransa'dan, biri Belçika'dan ve biri Türk olmak üzere uluslararası Le Cordon Bleu Master şeflerinden eğitim alma fırsatına sahiptir. Kurslar İngilizce olup Türkçe'ye çevrilir. Students have the opportunity to learn from a diverse group of international Le Cordon Bleu master chefs, being two Swiss, one French, one Belgian, and one Turkish. The courses are held in English and translated into Turkish. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Thank you for listening to us. Etkinliğimizde Şef Paolo Petruzzo ileri teknolojiler ile sürdürülebilir reçeteler Gastrosshow'unu özel hazırladı. Reçetesinin yapımını ve sunumunu sizlerle paylaşacak. Sunumu İngilizce dinlemek isterseniz Zoom ekranınızda yer alan çeviri butonundan Türkçeyi seçin lütfen. Sorularınızı chat kısmından iletebilirsiniz. For our event today, we have a guest chef, Chef Paolo Petenuzzo. He will be demonstrating the production and presentation of his recipes, which he specifically prepared for the Sustainable Recipes with High Technologies Gastroshow. Chef Paolo, thank you for joining us today. Now we would like to give the floor to you. Hi everybody, welcome. Hoş geldiniz. Nice to meet you. My name is Paolo Pettenuzzo. Adım Paolo Pettenuzzo. I'm an activation chef for Electrolux Professional. Bu Electrolux'un şirket kurumsal şefliğini yapıyorum. I'm working in the business as a chef for more or less more than 20 years. Yani aşağı yukarı 20 senedir bu mesleğin içindeyim. In this period, I'm working together with Electrolux Professional as an activation chef. Bu süreçte hem Electrolux şefleriyle ve bu kurumsal şeflerle beraber çalışıyoruz. So the activation chef is a special figure that is taking care of all the chefs we have around the world working for Electrolux Professional. Bu yani bütün dünya çapında bütün bu Electrolux şefleriyle beraber çalışıyor bu kurumsal şefler. Right now we are counting more or less an entourage of 100 chefs all around the world. Yani şu anda dünya çapında yaklaşık 100 şef kadarız. And I have the opportunity to, let's say, travel a lot and work together with our local chef, as for example, Ahmed, that is one of our chefs dedicated to Turkey market. Tabii ki birçok şefle çalışma fırsatımız oluyor. Bizim de şu an bu Türkiye pazarından Ahmet Şef'le beraber çalışıyoruz ve birçok ülkeye seyahat imkanımız oluyor bu sayede. Over this, so I am 40 years old. 40 yaşındayım bu arada. I look younger, I know, Biraz but daha you know, genç gözüküyorum I'm biliyorum Italian, ama so İtalyanız, younger, yapacak bir şey yok. So from Italy, originally from Venice. Aslında Viyanalıyım, Venedikliyim. I started studying actually during the high school, of course, a culinary institute. Lise hayatım boyunca da bu mutfak okulunda eğitim aldım. And in Italy we do 5 years. Ve İtalya'da bunu 5 sene okuyoruz. At the age of 19, I moved to Milan for a bachelor degree in economics. 19 yaşında Milano'ya taşındım. Lisans diplomamı almak için ekonomi üzerine. So right now there is already most probably in some of you a question in the sense that why from a chef to the economics? Neden bir şef niye ekonomi okur diye belki merak ediyor olabilirsiniz. But actually I'm not going to answer because it's not finished yet. Tabii bunun tam cevabını veremiyorum çünkü henüz bitmedi okul. After 3 years of economics, so of my bachelor degree in interpreting and economics, I moved to New York. Bu 3 senenin sonunda New York'a taşındım bu lisans eğitimin sonunda. For a master degree in business administration. İşletme master'ı yaptım New York'a. Bu yüzden gittik. So question mark. Chef, economics, business. Maybe you don't want to be a chef, right? Yani kafanızda soru işaretleri olmuş olabilir. Hem şeflik yapıp niye ekonomiye yöneldim diye.
But actually, in the idea that I got at that time was everything perfectly connected. Aslında her şey birbiriyle kusursuz bir şekilde bağlantılı bu süreçte. It is connected for a simple reason, because to be a good chef, cooking well is not enough. Çünkü iyi bir şef olmak için iyi yemek pişirmek yeterli değil. Numbers go in parallel with hands, flavor and knife. Bu hem el, dil ve Numbers are going in parallel. hem bu rakamlar sonuçta bu bıçağınızla ve aromalarla aslında tatlarla doğru orantılı ilerliyor. And automatically when we cook, it's not just a matter of cooking well, respecting recipes and creating a nice plate, but it's much, much more. Ya bu sadece pişirmek, iyi yemek yapmaktan ibaret değil. Aslında çok daha fazlası. A good chef is not only a person that can transform a single ingredient in a good plate, but is also a person that is taking care of the management of the product and of the people that are working in the kitchen. İyi bir şef olmak için tabii ki tek bir malzemeden bir tabak yapmak yeterli olmuyor. Aynı zamanda mutfakta da iyi bir çalışma istiyor, çalışma gerektiriyor. And this is far away from cooking well. Bu tamamen yani iyi pişirmekten çok daha fazlası diyebiliriz o yüzden. Because being a chef is not only about cooking in a kitchen and becoming famous versus really good or like traveling the world, but it's also understanding the importance of what we are doing in this world. Bu sadece işte iyi yemek yapmaktan, mutfakta çalışmaktan ibaret değil. Bu dünyada da neler olduğunu aslında çok yakından takip etmemiz gerekiyor iyi bir şef olmak için. We are giving opportunities to people because we are helping people to work together with us and work. Ve biz de insanlara aslında bir fırsat sunuyoruz bizimle çalışmaları için. We are giving emotions to customer because throughout our dish, people can be happy, possibly, and sometimes not happy. Yemeklerimiz sayesinde insanları aslında mutlu etmeye çalışıyoruz. Yani bazen her zaman mutlu olmasalar da. And after that, we have, in my opinion, the most important chance ever, that is the possibility to be unique. Ve aslında bu sizin unique yani tek olmak için, olabilmeniz için iyi bir fırsat. So, right now, what's the sense of approaching food if we are not able to really understand what's around the food itself? Yeah. So, not only in the single ingredients. Yani bu sadece tek bir malzemeyi bilmekle alakalı değil. Aslında onun etrafında neler olup bittiğini daha iyi anlamakla iyi bir şef olabiliyorsunuz. Believe me, it sounds strange, but there's no sense. Zero. Yani bu size anlamsız gelebilir, garip gelebilir. It is a strong message, but you don't need to be a chef to cook well. Ya iyi pişirmek için iyi bir şef olmanıza da gerek yok ayrıca. You just need to be passionate, love your job, love your work, love to cook, and you can be a good chef or a good person that is cooking well without being and wearing a white jacket. Ya illa beyaz ceket giymeden de iyi yemek pişirebilir, gayet güzel tabaklar çıkarabilirsiniz. So at the basics, there has to be a passion and respect to all you have in between food and yourself. Hem kendiniz ve o yemek arasındaki o tutku ve iyi çalışmayla anca bir yere gelebiliyorsunuz. So right now what I am doing is daily wise, I am working for a company that is Electrolux Professional, that is a company where you are, if I'm not wrong, used to work every single day because majority of the appliances are from our brand. Ve her gün aslında bu yemekleri bu Electrolux profesyonel ürünleriyle aslında burada da yapıyorsunuz. And together with Electrolux Professional, we help people that are working in a kitchen to do it better. Ve o mutfakta daha iyi olmanız için aslında size yardım etmiş oluyoruz Electrolux olarak. In your opinion, I would like to interact a bit with you. First of all, how many of you speaks English and can understand me without the translation? Kaç kişi fantastic. İngilizce biliyor? Çeviri olmadan çok iyi. Perfect. So,
First of all, so we can be very, very fast and rapid. Okay. Çok hızlı ve seri olmamız gerekiyor haliyle. In a scale from 0 to 10, Yani 0 ile 10 arasında bir ölçü verecek olursak, how much do you think you know cooking? ne kadar biliyorsunuz yemek yapmayı? It can be different, but give me some numbers. 6. I have a 5. 1. This one. Man. You just started yesterday, I hope. Okay, so we have a 5. Okay, perfect. 4. Perfect. 7. Okay, thank you very much. So let's take the 7 because I like the number. So, and after that we go to somebody else. 7 ile başlayalım. From a scale from 0 to 10, how much do you think you know technology in the kitchen? 0 ile 10 arasında bir şey söylersek. Okay, 4. So from 7 to 4, minus 3. Who was a 5? Something like that? Same question. 7. So you are more in technology than in the food itself. Okay, so you know the thing, but you are practicing on how to make it happen. Correct. Someone else? So someone else that was 5, 4, whatever it is. Başka biri söyleyebilir mi? 3 or 2, so less than before, correct? Okay. This is the main answer from 90% of chefs. They know more the food than the technology. Aslında bu %90 şeflerin verdiği bir cevap. Teknolojiden daha çok aslında ürünü tanıyor şefler. Okay, so right now, when you start this school, I think that one of the first part of the program is related to cutting skills, correct? Siz de bu program başladığınızda ilk dersiniz o kesim teknikleriyle ilgili oluyor değil mi? How many weeks or how many months in cutting skills? Kaç ders sürüyor bu? Kaç hafta sürüyor? Well, you are lucky because I've done like months and months and Çok months. şanslısınız. Bir gün sürdüğü için biz aylar sürmüştü benim eğitimim. So, what's important in cutting techniques, classic school lesson? What are the ingredients that are important in the cutting techniques? O kesim tekniklerinde hangi malzemeleri Knife, kullanıyorsun? okay. Bıçak. What else? Chopping Kesme board, tahtası. yes. What else? Yeah, we put it in the tools, but I would say knife, first of all. But in the same way, is similar. Something Mandolin de else? olabilir. There? Okay, so ergonomics. Remember this thing because this is quite interesting because ergonomics is something that we are going to talk together in a while. Aslında bu bıçağı nasıl tuttuğunuz da tabii ki çok önemli. Scale? Scale? For what? Okay, fine, yeah, I take it. Cetvel olabilir. We are missing one important thing. Bir şey daha atlıyorsunuz aslında önemli bir şey. Well, yes, but the food, right? Gıda yani malzemenin Okay, kendisi. so if we choose one food or another, is the same? Peki her malzeme aynı mıdır? Why not? We are talking about cutting skills. If you Kesim cut a tekniklerinden carrot, bahsediyoruz. if you learn how to cut a carrot or an apple, you are both ways learning, correct? Elma ya da havuç da olsa aynı şekilde kesmiyor musunuz? Chopping board. If the chopping board is white or green, is there a difference? Kesme tahtasının rengi herhangi bir şey in fark the ettiriyor cutting mu? techniques, is there a difference? Kesim tekniği açısından No, soruyoruz. fine. Fark If there etmiyor. is a person or another person, there is a difference or not? Peki kişi fark eder If mi? it's the same level, I'm talking myself and him. No. Aynı seviyede iki kişi için. But if the knife cuts well or if the knife is not good, there's a difference or not? Peki bıçağın iyi kesip kesmemesi bir fark yaratıyor mu? So I made all of these things just to let you think that technology, and in this case I am doing a parallelism in between a knife and an oven, a blast chiller or whatever it is the key of working profitable, well, proactively, whatever you want in a kitchen. Size kâra geçirecek bir şekilde çalışmanın aslında temelinde teknolojiyi iyi bilmek yatıyor diyebiliriz. Because sooner or later you will need the technology to make some special thing
achieve that specific level. You cannot do every single thing just with hands and a knife. Her özel işte teknik gerektiren şeyleri sadece bir bıçakla yapamıyorsunuz. Başka şeylere de ihtiyacınız var. So I have done this introduction that took me almost like 20 minutes, just because I wanted to explain you that I am in here to give you a couple of ideas on how to cook a savory thing and a sweet thing, but I am just using two recipes to explain you how much important is the technology. Burada aslında bu hem bir tuzlu hem de tatlı iki reçete yapacağız size. Burada teknolojinin önemini vurgulamak için yapıyoruz bu iki reçeteyi siz şimdi. Any one of you that went recently to eat at a Michelin star place or at a special place? Michelin yıldızlı restoranlarda Someone yemek yiyen that var mı can aranızda? raise their hands? Nobody. Varsa elinizi kaldırabilirsiniz. Ah, come on. Just one time, someone that went to a Michelin. Kimse gitmedi mi bir Nobody. kere bile? Okay, perfect. Okay. In the menu of a Michelin, have you felt more the idea of special techniques of cooking or special ingredients? Oradan In the menu of the special place you went, did you get more the feeling of going to taste something that was made special because of the ingredients or because of the technical gittiğiniz part? özel restoranlarda menüye baktığınızda özel tekniklerin kullanıldığını düşünüyorsunuz yoksa teknolojinin mi ya da malzemelerin mi kullanıldığını düşünüyorsunuz? So again, we are going back to the principles. If you know the technicals, you can go there. If you have the right tech, you can go there. Without, you cannot. Doğru teknoloji varsa elinizin altında. Of course, this İstediğinizi is yapabiliyorsunuz. general wise. Genel olarak konuşuyoruz. We have been chefs. We have been living during the last 200 years without many appliances like sous vide, vacuum packing, low temperature cooking, and so on. But nowadays, thanks to this technology, we are able to do many new things. 200 senedir var olan bir meslek bu. O zaman yoktu böyle güzel işte bu teknolojik fırınlar vesaire ama o zaman da yemek yapıyorduk. So, getting back to the word that you just, let's say, gifted me. We talk about ergonomics. How much important is that? An utensil, a knife, an oven, a blast chiller is easy to be used. Is important in your opinion or not? I would say that is fundamental. The time, I remember the first phone that I got and the phone that I have right now. The phone that I have right now can do like 25,000 things more and is, in my opinion, 25,000 times easier to be used, okay? And this is the key of the present and the actual future. In Electrolux Professional, we are trying every day not only to produce technical equipment, but also to produce it easy to be used. Biz size aslında bu Electrolux olarak siz teknolojiyi kullanmanızı sağlıyoruz ama daha kolay nasıl kullanırsınız onu öğretmek istiyoruz. Okay, so first of all, is Ahmed, okay? Half Turkish, half Italian, because he's my hubby, you know? Yeah. And he's our responsible chef for Turkey. How many years working? 20? 10 years. 10 years. Ahmed 10 chef. years. So 10 years working, based in Antalya, something like that? Yes. Yeah, Antalya. So, Work in Antalya. okay, so you can speak in Turkish if you want, because usually he speaks in Italian, but Çok right now he's az studying İtalyanca Turkish, biliyor so şef it's ama Turkish, Türkçe okay? devam edecek. So I anlatmaya. would like you to take the opportunity to spend just a couple of minutes to talk about Skyline, because Skyline is the new range of ovens that we are going to use during the next hour and a half. But I would like to let you spend a few minutes to talk about what's different between the previous and the new, and why we like it so much. Ahmet Şef'ten birkaç dakika bu Skyline serisiyle ilgili bilgi almak istiyoruz. Neden bu daha iyi ya da neden kullanıyoruz? Diğer yeni teknoloji ya. Arasındaki farklar nelerdir? Do you want me to pass the thing, or do you pass this? You can take this. Yeah, it's fine. Sesim duymuyor mu?
Yeah, but you need it for the light. Please explain this. This Evet, Skyline Premium S bizim yeni teknoloji cihazımız. Ama yeni teknoloji de tabii siz çok eskisiniz. Yani 13 yıllık olunca tabii ki bizim yeni teknoloji dediğimiz 4 yıllık falan teknolojimiz. 4 yıldır mutfaklarda kullanılan bir teknoloji. Sizin şu anda kullandığınız bir önceki nesil dediğimiz Aerosteam Touchline fırın arasında birkaç teknolojik. Tabii ki her sene her çıkan yeni ürün, her çıkan teknoloji mutlaka bir artı kazandırması lazım ki hem şeflerin işlerini kolaylaştırsın hem de tabii ki pazarda lider olalım. O yüzden de şimdi Skyline Premium S arasında az farklardan ziyade biraz da şeyden bahsedeyim, özelliklerinden. İşinizi kolaylaştıracak o kadar çok menüye şeyler ekler. Bazı pişirmeleri aslında şeyler olarak yapıyoruz ama geleneksel yöntemlerle o yüzden işte örnek vereyim ağır ateşte pişmiş bir et düşünün. Biz bunu ağır ateşte pişirmek için eti kurutmamamız gerekiyor. Etin rengini değiştirmememiz gerekiyor ama bunu nasıl sağlayacağız? İşte üzerini kapatmamız, folyo ile kapatmamız, bir şeyler yapmamız gerekiyor eti kurutmamamız için ama şimdi teknoloji devreye girince şöyle bir özellik çıkıyor. Tabii burada İtalyanca yaptım. No, you can change it. Evet şimdi bakın özelliklere şöyle fırında pişmiş, dalyan köfte, kısık ateşte, ağır ateşte pişmiş etler gibi özel belki birçok geleneksel yöntemle yapamayacağınız bir pişirim tekniğini tamamen içerisine kaydetmiş durumda. Bazen otellerde de karşılaşıyoruz. Bazı pişirmeleri bilmeyebiliyor yani yani üst seviye şefte partiler biliyor ama alttaki komiler, dövüş şefler bilmiyor bazen pişirmeleri. İşte bu konuda da aslında teknolojinin verdiği nimetler ya da faydalar diyelim. Bir tane daha örnek vereyim. Düşük ısıda pişirme modu. O diğer söylediğim ağır ateşte düşük ısıda pişirme modu. Roast beef yaptınız mı? Yapmışsınızdır sınıflar, derslerde. Nasıl yapıyorsunuz roast beef'i? Nerede mühürlüyorsunuz? Tamam. Şimdi bu bizim çok amaçlı pişiricimiz genelde burada mühürleniyor ya. Şimdi antrikot mühürlerken antrikotun biliyorsunuz yapısı tam düz değil. Bu yüzden de mühürlerken mutlaka mühürlenmemiş bir nokta kalır. Oradan da ısı değişiklikten dolayı yani burada mühürlediniz, fırına verdiniz. Oradaki ısı değişikliğinden dolayı kaybetmeye devam eder. Ta ki her yeri mühürlemesiye kadar. O yüzden bu işi biz fırına, teknolojiye adapte ettik. Eti sadece marinasyon yaptıktan sonra tepsiye koyun. Ondan sonra da düşük ısıda pişirme modunu seçin. All Turkish, all of them. Roast 63 derece yeterli. İçerisinde iğne delip sondayı saplayın ve pişirmeye devam edin. Önce eti mühürler. Sadece etrafına 1 milim kaplayacak kadar mühürler. Ondan sonra da içini pembe bırakarak pişirmeye devam eder. Şimdi bunu geleneksel yöntemle yaptığımızda, tabii ki geleneksel yöntem biz şey demiyoruz ama yaptığımızda bir kısım fazla mühürlenebilir, bir kısım az mühürlenebilir. O yüzden de eti kestiğinizde içindeki pembe dokuyu alamayabilirsiniz. Buyurun. Evet. İşte orada bu şey devreye giriyor. Evet dediğiniz gibi ama çıkan sonuç sadece üzeri mühürlenmiş bir şekilde çıkıyor. 1 milim. Kestiğinizde de sadece etrafı 1 milim mühürlenmiş bir şekilde çıkıyor. Ve içi de pes pembe çıkıyor. Her yer eşit pembelikte. Renk değişimi oluyor tabii. Tamamen mühürlenmiş oluyor. Evet. Burada amaç
Hayır, şöyle mühürlemeyi yapıyor. Ondan sonra da düşük ısıyı düşürüp etin nem ihtiyacına göre nem, ısıya göre de göbek ısısına göre de bir pişirme uyguluyor. Orada göbek ısısına göre 1 saat, 2 saat etin büyüklüğüne göre zamanınızı belirliyor. Then we sear the meat Burada çıkan in the oven. pişirmelerde Can we continue to cook? arada bir neme ihtiyacı var. That was the Ve question. içeride çok nem oluştuğunda nemin dışarı çıkarmasına, atılmasına da ihtiyacı var. Bu kontrolü size değil de fırın teknolojik olarak kendi yapıyor. Farklardan biri de 7 fan hızı. Bu da çok önemli. Pişirmelerde çok hızlı pişirme, çok güçlü bir makine, çok güçlü bir fan sistemi var. 7 fan hızı bunlarda yok. Bunlarda fan ayarı da mesela biliyorsunuz kullanmışsındır. Fasılalı, yarım ve tam fan olarak var. Ama bunda 1'den 7'ye kadar. Bu arada yıllarca bu şirkette çalışıyorum. Hep şeflerden şöyle bir şey gelirdi bana. Konveksiyonel fırınlarda fanı kapatmak istiyorum. Bak birçok yerde şu fanın önüne kapak koyan, tencere küvet koyanları gördüm. Fanı kapatmak istiyoruz diyorlardı. Konveksiyonel fırınlarda fanı kapatmanın imkanı yoktur. Çünkü hava sirkülasyonuna ihtiyaç. Konveksiyonel zaten sıcak hava akımı demek. Bir fanla birlikte akım demek. O yüzden kapatamıyorsunuz. Ama bu statik kombi, bu da yine teknolojik, bundan çok daha farklı. Statik kombi özelliğiyle fanı neredeyse kapatma noktasına geliyor. Bir fanda. Burada mesela bu konveksiyonel ya da kombi fırınlarda genelde makaron şuradan 1'e aldığınızda fan neredeyse durma noktasına geliyor. Bu sizin için ne anlamını ifade ettiğini bilmiyorum ama statik kombi, konveksiyonel fırınlarda imkansız bir teknolojidir. Onu söyleyeyim. Çünkü az önce söylediğim gibi fanı durdurmanın imkanı yoktur. Bu size çok büyük bir avantaj getirir pişirmelerde. Bunu kullanıyorsunuz, işte aero konvektörleri, aero touchline'ları kullanıyorsunuz. Aradaki farkı kullandığınızda belki bazen mesela bu fırında yapamadınız, taş fırına gitmek istediniz ya da bunda vardır muhtemelen taş fırın. İşte yapamadığınız şeyleri orada yapma imkanı var. Ya? Yes. Correct. So every single time when he has finished, he watched at me thinking that they have understood, but actually I don't speak Turkish, so I don't understand. But yes, enough. Yeah. Okay. So what are we going to see today? Today I'm going to cook 2 recipes, one savory recipe and one sweet. Bir tatlı, bir de tuzlu 2 reçete yapacağız. In the savory recipe I'm going to do a vegetarian plate. Ve tuzlu olarak da vejetaryen bir tabak yapıyoruz. Is there any vegetarian near? Aramızda var mı vejetaryen olan? Nobody. Aşçılarda yoktur. Okay, fine. I'm getting there. Okay, a bit tired of meat and fish. Getting into vegetables. I love it. Yani ben sebze yapmayı daha çok seviyorum. Artık yoruldum biraz et ve balık yapmaktan. For what regards the course, the savory one, I'm going to do a plate that is made of a single ingredient. Bu tuzlu olan tabağı tek bir malzemeden yapıyorum. There is a famous Spanish chef, Michelin star since many times, that is the inventor of the molecular cooking. Do you know him? Bu moleküler gastronomiyi, pişirmeyi icat eden İspanyol bir şef. Ferran Adrià. Ferran Adrià, doğru. Ferran Adrià, 1 month ago, we were together in an exhibition in Milan. Milan'da bir sergide buluştuk kendisiyle. And as probably someone doesn't know, Ferran Adrià is the inventor of the molecular cooking. Bilmeyenler için söyleyelim. Moleküler pişirmenin, gastronominin kurucusu Ferran Adrià. In the history of cooking, molecular cooking has been most probably the most difficult and technical cooking technique ever invented. Ve bu da en zor ve en teknikleri icat eden aslında kişi diyebiliriz. And it was based on 2 simple ingredients. Number 1, technique. Number 2, amount of ingredients. Ve 2 aslında basit
şey kullandı. Biri malzeme, iyi malzeme ve diğeri de malzemenin birçok farklı malzeme kullandı. So for this reason, it was evaluated as a maximalistic cuisine. O yüzden bu maksimalist mutfağı aslında geliştirdi. And right now is back to minimalism. So he is always saying that there is no more the necessity of eating many ingredients, many plates, because we are in a moment where the technology can help us to create something unbelievable without the necessity of using a lot of ingredients. Aslında şu anda bu elimizdeki teknoloji sayesinde çok fazla malzeme kullanmadan da düzgün, güzel tabaklar yapabileceğimizi gösterdi bize. So from here, 6 months ago, I designed a new signature dish that is based on a single ingredient. Ben 6 ay önce yeni bir tabak yarattım ve tek bir malzeme kullanarak yaptım bunu. So what's the ingredient? Neydi bu malzeme, bilen var mı? Jerusalem artichoke or topinambur, right? What's the name in Turkish? Yare. Yer elması. Yeah, apple. Down apple. Yeah, but can you repeat it? Elma. Can you repeat? Yer elması. Yer elmasa. Yer elmasa. Okay, yes. I'm going there, eh? 1 month. Give me 1 month. 1 month. Okay, so what I have done with this? So I have tried to find out a solution to use it all. Usually the skin is left over, and a lot of people used to throw it in the bin. Bunun yani kabuklarını dahil bütün hepsini kullanmayı denedim. Do you know birçok any insan other çöpe ingredients atıyor. where we do a copy and paste thing? Like some other ingredients where we do the same thing. We peel it and we put the skin on the garbage. Yani başka malzemeler söyleyebilir misiniz? Mesela neyi kabuğunu soyup Potatoes. atıyoruz çöpe? Patates Okay. olabilir, Carrots. havuç, Give me a green one, a spring yeşil, one. No, not that. No. Asparagus. Asparagus. kuşkonmaz. Okay. So asparagus as topinambur are two wonderful ingredients where in the skin there is the majority of the benefits of the product itself. Aslında kuşkonmaz da yer elması gibi, yani neredeyse ürünün kendisinden daha yararlı olduğunu gördük kabuklarının. In your opinion, why? Peki neden sizce? Why I'm saying this? Neden bunu söylüyoruz? Why in the skin we have the major quantity of the benefits of the item? Neden ürünün kendisinden daha yararlı kabukları? Any guess? Var mı tahmin? Huh? Yeah, but why? Because it is in contact with what? Yani neyle temas It is ediyor? in contact Çünkü with the soil. toprakla temas ediyor. What's in the soil? Toprakta ne var? Flavor, minerals, mineraller, vitamins, and a lot of su things. vitaminler Over vesaire. the soil, for what regards the asparagus comes up and what is in contact with? Daha sonra büyüyünce kuşkonmaz neyle temas Sun. ediyor? Güneşle And temas ediyor. sun is the responsible for what? For Güneş the maturation, e, for the adjustment of sugars, olgunlaşmasını sağlıyor, şeker oluşumunu sağlıyor, and for pigments, so color. pigment yani renk oluşumunu sağlıyor. So there are a lot of ingredients from topinambur to asparagus to apple, a lot of to potatoes too, that we use to throw the skin outside in the bin and actually can be reused in many different ways. Aslında bu elmadan kuşkonmaza ve yer elmasına kadar So in hepsini this aslında case, kabuklarını kullanabilirsiniz çöpe atmak yerine. so in this case, with our new oven, we have been able to peel the skin and reuse it as the crunchy part of the plate. Yeni fırınımız sayesinde bu kabuklarını böyle çıtır hale getiriyoruz. So in this case, I have fried the skin. This is mine. Kabuklarını kızarttık. I don't think so. Okay. We have fried the skin and we have dehydrated. Ve kuruttuk daha sonrasında.
The frying needs to be done under a temperature of 130 degrees. 130 derecenin altında ama önce kızartmanız gerekiyor. So, I am stop. Fine? Okay. So the frying needs to be done under a temperature of 130 degrees. What's the temperature of frying usually? Normalde kaç derecede kızartıyoruz kızartma yaptığımızda? 180, 190, 190 175, depends, but 175 much higher. At Çok that daha yüksek temperature, 130'da. at that temperature, we just create the right texture, but we lose all the principles, all the benefits of the food itself. O istediğimiz dokuya ulaştırmak için aslında bir ürünü kızartıyoruz ama bu sefer bütün o yararlı aslında kısımlarını götürmüş oluyorsunuz üründen. So if you fry at a temperature of 130 degrees, you have a product that is much lighter. Of course, the frying takes few minutes more, but you can guarantee the same result. Yani tabii kızartmak 130 derecenin altında biraz daha uzun sürüyor ama çok daha aslında aynı sonucu alıyorsunuz diyebiliriz. So with the skins, we have recreated the crunchy part. So one of the, let's say, important part of the plate. O tabanda önemli bir aslında parçası olan bu çıtır kısmı bu şekilde kabuklarından elde ediyoruz. With the inside, we have done two different things. So with the central part, I have recreated the shape of a scallop. Ortasıyla da o bir deniz tarağı şeklini verdik yer elmasına. So using a knife and of course recreating a perfect cylinder, I have recreated the idea of a fish plate. Aslında bir balık tabağı gibi düşündük bu mükemmel o yuvarlak şekli vererek. And with the residual, so the part that I'm not using it, I just collected in small pieces and I'm going to roast it, recreating a cream. Daha sonra o artan parçalarla da bu kremayı yapıyoruz. So at the end, I'm going to serve a vegetarian scallop together with the cream of the same item and season with the crunchy part of the skin of the same item. Yani günün sonunda aynı ürünle aslında bir deniz tarağı yapmış olduk ve o yine çıtırlarını, kabuklarını kullanarak çıtır yaptık ve hatta yanındaki sosu da yine kendisinden yaptık, ürünün kendisinden elde ettik. So what we are doing is that simply we are serving a topinambur on top of topinambur with topinambur on top. Aslında burada yaptığımız şey yer elmasının üzerine yer elması koymak ve daha sonra yer elmasıyla servis etmek. Is there something in Turkish cuisine that you do similar or not? Var mı Türk mutfağında buna benzer yaptığınız bir şey? Not too many, eh? Nothing that comes up? Maybe celeriac. Celeriac? What do you do? Ahmet Şef can tell us. What do you do? Turkish meal. Which one? Nobody that does in like a plate similar to this, like use all the ingredients and recreate a plate? Yani hiç kimse yapmadı mı daha önce böyle bir ürünün bütün hepsini kullanarak bir tabak yaratmadınız mı? So, for example, with apple, I used to dehydrate the apple skin, and after that I blend with the sugar, and I recreate a flavored sugar. Okay? With all the greens, we recreate seasoned salt. So this is just rock salt with all the leftover of onion, carrots, celery, all of these, and we can recreate a vegetarian stock. Burada da yaptığımız kaya tuzunu aldık ve işte bütün arta kalan parçalarla burada kereviz olabilir, soğan olabilir, havuç olabilir. Onlarla tekrardan bir baharatlandırmış olduk. Yani bu sebzelerin tadında bir tuz elde ettik. Okay, so let's start from doing our plate. Are there any questions? So only question to him, no question to me. Bana yok mu sorunuz? No? Nothing? Clear? Okay, fine. So I started from the inside, so to the leftover parts of the Jerusalem artichoke. O yer elmasının iç arta kalan kısımlarıyla şu an başlıyoruz.
So a bit of butter together with some salt until it's golden brown, a sort of noisette. Okay? Böyle tereyağı ve biraz tuzla kavuruyoruz. Hafif o noazet rengini veriyoruz. It's fine. I love to achieve the noisette temperature because it gives me sweetness and at the same time a nutty flavor without adding nuts. Ve burada herhangi bir kuru yemiş eklemeden aslında o noazet tadını alacağız, aromasını. I just add a bit of garlic and some fresh thyme. Sadece biraz da sarımsak ve taze kekik kullanacağım bununla beraber. As soon as I can feel the flavor of the nuts and at the same time thyme and garlic, I start to add my Jerusalem artichoke and start to roast it. Bunların o tadını alınca, o kuru yemiş tadını aldığımız zaman artık yer elmalarını ekleyip kavurmaya başlayacağım. It takes more or less 2 to 3 minutes. Don't be afraid to almost burn it. This is part of the game. Aslında burada neredeyse yakacak şekilde kavuruyoruz. Bundan korkmayın. As soon as you achieve the golden brown color, you can add 2 different things. On one side, water or double cream. This depends on how fat you want to achieve. O altın kahverengi rengi yakaladığımız zaman artık ya su eklemeniz gerekiyor ya da krema eklemeniz gerekiyor. Now, we have 2 choices or 2 options. Number 1, we let it cook for half an hour, 40 minutes, or we use the technology. Burada artık 2 seçeneğiniz var bu saatten sonra. Ya yarım saat 40 dakika pişireceksiniz ya da teknoloji kullanacaksınız. So, in this case, to accelerate and embrace the idea of the technology, I'm going to cook these items sous vide. Şu anda bu teknolojiyi nasıl kullanacağım? Aslında sous vide yöntemini kullanarak pişireceğiz bunu. Have you done any classes of sous vide? Kullandınız Nothing. mı derslerinizde? So, sous vide for you is like 0. Yani kimse kullanmadı mı? Almost, kind of. Okay. So, what's sous vide? Let's discover sous vide together. Just to give you, sous vide for me is the most beautiful thing ever. And as a chef, sous vide cooking is my favorite thing. So let's discover this technology together. Şef olarak aslında benim en sevdiğim pişirme şekli diyebiliriz sous vide kullanarak pişirmek. Bunu hep beraber keşfedelim şimdi o zaman. So for someone that knows a bit of sous vide, what is it? Is a technology based on what? Fikri olan biri yok mu? Neye dayalı bu teknoloji? Sous vide teknolojisi. Okay. Same temperature. So same temperature, okay. Aynı Water, ısıda I didn't get the pişiriyoruz. water. Bir de su dediniz. With steam. Okay. Okay. So it is a cooking procedure that is evaluated by adding some ingredient into a bag. You can put salt, pepper, you can put whatever you want. And after that, you go in 2 different ways to cook it. One way in water bath. Number 2, using steam in an oven. Bunu yani istediğiniz ürünleri işte bir tuz, başka taze baharatlarla birleştirip bir vakum poşetinde ya suyun içinde pişiriyorsunuz ya da fırında buharda pişiriyorsunuz. So what do we need for doing sous vide? Sous vide yapmak için neye ihtiyacımız var? So we need a bag, Bir vakum poşetine, we need ingredient, malzemelere, we need the knowledge in the sense that we need to know what's the temperature and what's the time. hangi sıcaklıkta ve ne kadar pişireceğinizi bilgisine sahip olmanız And lazım. we need a precise technology that is guaranteeing that specific temperature for all the time of the cooking. Pişirme süresi boyunca da o belli bir sıcaklıktan pişirmek için bir teknolojiye ihtiyacınız var tabii ki. And we need a very powerful machine to vacuum. Ve tabii ki vakumlamak için bir vakum makinesine ihtiyacımız var. Why? Because if we vacuum something but we have residuals of oxygen inside, during the cooking all the liquids escape from the item. Eğer bu güçlü bir vakum makinesi kullanmazsanız o içinde olacak o boşluktan o bütün içindeki malzemeler dışarı çıkacaktır pişme esnasında.
So it is quite simple actually. It's like having this. So in here, you can see that there is a space. So air go in and out, correct? Görüyorsunuz işte kolumdan da şu an bir hava girebiliyor, bir If I do this boşluk thing, var ama bu şekilde yaparsak what happens? That automatically I have no air passage. otomatik olarak bir hava boşluğunu kapatmış olduk. Cooking sous vide is the basics of this situation. Yani, sous vide pişirmede aslında buna dayanıyor, bu temele dayanıyor. So we use the bag to keep in a certain way under pressure the item. So we encage the item and we let all the humidity, all the flavor, all the juice, all the water stays inside the item itself. Bu sayede bütün o suyu, işte aroması, o belli bir basınçla o poşetin içinde vakumladığınız için hepsi içinde kalıyor. What's the benefit of cooking sous vide? Well, leave the molecules to when you will be 40 years old, okay? So molecules can stay outside. Flavor. All the flavor stays inside. Bütün aroma What you içinde put kalmış is what you oluyor. get. İçine ne koyarsanız onu alabiliyorsunuz. In a traditional way, for example, the topinambur, half hour boiling, 50% of the flavor in the air. Bu yer elmasınızı yarım saat pişirdiğiniz zaman o %15 aromayı kaybediyorsunuz, havaya gitmiş oluyor. In the sous vide technology, 100% of the flavor in the bag. So Sous vide in the item. kullandığınızda %100 bütün aromalar o torbanın içinde kalmış oluyor. This is quite interesting because I had the possibility to go to many Michelin star restaurants or many, let's say, high-end restaurants. And when I was a kid, I always asked to myself, in front of strong flavor, I always say, oh, maybe they have special ingredients, maybe they have the best tomatoes, the best carrots, the best ingredients. But actually it was just a matter of cooking different techniques. Not in a regular boiling way, but sous vide. Ben çocukken de işte hep merak ederdim bu yemekler nasıl, böyle Michelin yıldız restoranlarında nasıl bu kadar güzel olabiliyor, aromaları açığa çıkartılabiliyor. Aslında tamamen bu pişirme tekniğine bağlı olduğunu öğrendim. What else? You were raising a hand somewhere in here. What else over the flavor? What? Yes, but this is the mechanisms behind it. But what you get more? Aromadan başka ne alıyorsunuz? Perfect. So nutrients, fantastic. What else? Tabii besleyici özellikleri ürün. This is a nice color. Why? Rengini Because the korumuş oxygen oluyorsunuz. oxidizes. So if we cook under a bag where there is into a bag where there is no oxygen, the same color of the beginning is the same color of the end. İçinde oksijen olmadığı için tabii ki de okside olmuyorlar. Yani rengi de değişmiyorlar. Yani herhangi bir renk kaybı olmuyor ürünlerde. What else? Başka ne olabilir? I help you. 0% cross contamination. So the item is safe, fully safe. Hiçbir şekilde çapraz bulaşmada olmamış oluyor. Çünkü tamamen güvende oluyor ürünleriniz. So in case I decide to cook in water bath or in an oven, multiple different things, like a fish, like a vegetable, like a fruit, because maybe they cook at the same temperature, I can do it. So I can use one technology only to cook a few different things of the menu. Aynı anda işte balık, meyve, sebze, hani ne pişirmek istiyorsanız aynı tek bir üründe aynı tek bir teknoloji kullanarak aslında pişirmiş oluyorsunuz bu sayede. 2 days ago, together with Ahmed, we have done a demonstration for a famous chain in Istanbul. And we have cooked 25 ingredients in between sweet, savory, sauces, vegetables, fruit, meat, all together in the oven at the same temperature sous vide. All together. Bugün işte Ahmet Şef'le beraber çok bilinen bir zincir restorandaydık. Orada sunum yaptık. Orada tek bir fırının içinde işte tuzlu, tatlı, yani aklınıza gelebilecek her şey, sos, aynı anda 25 tane ürünü çıkarttık aynı anda pişirerek. So, in this case, sous vide is a really interesting technology. Is there any one of you that wants to know some recipes or temperature? You want to know?
Anything? Interested? Okay. What do you want to know? Give me an ingredient and I tell you. Are you Ürün interested in söyleyeyim. meat, Ben fish? size onu ne something like kadar that? pişireceğinizle ilgili bilgi. So sous vide temperature for chicken, for example? Mesela tavuk için nedir ideal sıcaklık? Sous vide'de pişirmek için. Yeah, 72, correct. Nice. Yes, 72. 72 is correct. Beef, Et için 54 for what temperature? hangi derece? Medium rare, Az 54 is orta fine. için 54 Okay, derece. well done. İyi pişirmek istiyorsanız eti. Okay, lamb, Kuzu için konuşalım. 57, correct. It depends if you are in 52 India derece. or in Italy. Tabii, If you are in İtalya'da veya Italy, it's Hindistan'da 54. If you are in olduğunuza göre India, it's 58. Because in India, you have to kill it twice. So one during the cooking and one during the butchering. Hindistan'da 2 kere maalesef etleri öldürüyorlar. Biri keserken, bir kere de pişirirken. Is it correct? Yes. Turkey, like chicken, 72. So the temperatures that you know right Aynı now şekilde are the tavuk traditional temperature of a regular cooking process, correct? Bunlar This is the same in sous vide. Nothing changes. sous vide'de de aslında geleneksel o sıcaklıklara bağlı kalarak pişiriyorsunuz. Bir şey değişmiyor. So if you cook a piece of beef at 54 degrees regular cooking in the oven, sous vide is the same, 54. So in the sous vide, nothing changes according to the core temperature. Of course, it's not for everything, but the majority of the thing is the same. For animal protein, the same. So I can roast a piece of meat. After that, I put it sous vide. And after that, I cook it at the famous 54, 56 or whatever it is. Siz de yani sous vide'de önce işte pişirip daha sonra tekrar tavada onu bitirebiliyorsunuz pişirmesini. Ama hiçbir şekilde dediğimiz gibi sous vide'de sıcaklığını değiştirmeden Can you get me back in the kitchen? aynı sıcaklıkta pişirebiliyorsunuz ürünü. So right now, I have chilled down my item because to go under vacuum, the items must be cold. Vakum makinesini kullanmadan önce de ürünü önce soğutmamız gerekiyor. Çünkü mutlaka soğuk bir şekilde ürünün kullanıyorsunuz vakumlarken. So in this case, I'm going to add all of the liquid together with the topinambur into a bag, and I'm going to cook it in the oven at a temperature of 85 degrees. Suyuyla birlikte hepsini vakum poşetine alıp So- 85 derecede pişireceğiz. So full steam, 85 degrees. Yani %100 buhar, 85 derecede pişecek ürün. So in this case, we are using a bag for cooking. In the sous vide technologies, we have two types of bag. One for maintaining and one for cooking. Aslında sous vide teknolojisinde iki çeşit pişirme şeklimiz var. Biri fermentasyon için, biri de pişirmek için ayrı torbalar kullanıyoruz. Watch out because it's a bit warm. Stop it, okay? So, we are vacuum sealing this one, and at the same time, I'm gonna cook my scallops made of our topinambur. Aynı anda hem bu sosunu hem de o deniz tarak şeklinde kestiğimiz yer elmalarını pişireceğiz. So the scallops are going to be cooked with a bit of olive oil and some smoked salt. Bu yer elmalarını önce yani biraz zeytinyağı ve tütsülenmiş tuzla birlikte bir pişireceğim, renk vereceğim. What I'm going to use to remember or let's say recall the fish is to use a nori leaf. O balık tadını yaratmak için de bu nori'yi kullanacağız, yosunu. So I use this nori and I just put it inside just to let during the cooking process release the flavor of the sea. O deniz aromasını vermesi için bunu da aynı anda vakum poşetine koyuyoruz o deniz taraklarıyla beraber. So during the cooking process, these Jerusalem artichoke indirectly will absorb part of the nori leaf, recalling a bit of fish flavor. Aslında dolaylı yoldan o deniz, o balık aromasını bu yosun sayesinde bu yer elmalarına geçirmiş olacağız. Okay. At the same time, we are going to cook this thing at 85 degrees. İkisini de iki üründe 85 derecede pişireceğiz.
I could have cooked this product at a higher temperature, like 95, 96. But since I am using the oven at 85, I just add a bit of time to the total time, just to use one only appliance for multiple purposes. Aslında normal şartlarda bunu daha yüksek sıcaklıkta pişirmem gerekirdi. 90-95 derecelerde. 100%. Fakat şimdi 100%, aynı anda pişirmeye başlayacağız. Sadece bu yer elmalarına biraz daha uzun süre vereceğim. So we have our sauce that is going in the oven. Sosumuzu şimdi fırına alıyoruz. We have the scallops that are going in there. O deniz tarakları da şu anda vakum makinesinde. I have some tomatoes that I'm going to use for another thing. Başka bir yemek için bu domatesleri de aynı anda pişireceğim. Okay. Okay. So this is it. We need to change the bag. Yes. Oh, stay. We'll switch on the induction. Can you change it? Thank you. So this is the result. Okay, we have it. So in here, just olive oil, salt, the nori alg on the inside, and during the cooking, the Jerusalem artichoke will absorb the flavor of the sea. Okay? Bu pişme esnasında bu hem nori, zeytinyağı ve tuzun o aromasını alacak o yer elmaları. Okay. Thank you, chef. But I'm going to prepare also the basic of the dessert. Şimdi tatlının da bir yandan tabanını hazırlamaya başlıyoruz. So for the dessert, I'm going to prepare a cremose that is a sort of a crème brûlée, but made with different proportions. Tatlı içinde bir krema yapacağım aslında. Ama biraz daha farklı oranları, normal krema gibi hazırlamayacağız. So we are going to mix and match few different ingredients. We start from double cream. Krema ile başlıyoruz birleştirmeye. We have some lavender. Lavanta kullanıyoruz. We have egg yolk. Yumurta sarısı And we have sugar. ve şeker. All together in a blender. Yeah. Hepsini You can put it in here. birleştirip blend ediyoruz. So the best way to do it would be to let it rest for 24 hours. Bunu aslında en iyi yapmanın yolu 24 saat önceden hazırlayıp dinlendirmek. To let the item sit and then to filter the residuals. To let the item sit, so to let the lavender, in this case, release all the flavor. O bütün aslında bu şu an yaptığımız o lavanta aromasını iyice açığa çıkarmak istiyoruz. But in this way, we are going to accelerate the product and we are going to do it like à la minute. Hep bu şekilde aslında süreci hızlandırmış olduk. À la minute hazırlayabiliyoruz bunu. So, have you already cooked a crème brûlée in the class? Krem How brûlée did you cook pişiren it? var mı? Nasıl pişiriyorduk krem brûlée? How? What's the temperature, the time, and the things? Sıcaklık, zaman. Hatırlayan var mı? Are you shy? Okay, so what do we have to do when we cook a crème brûlée? Krem brûlée pişirdiğimizde ne yapmamız gerekiyor esas? Okay, but what do we need to achieve? What's the rule? Of course, we have to achieve the cook done, but what do we have to be very careful to do? Tam olarak ne yapmayı amaçlıyoruz aslında krem brûlée yaparak? Yeah, of course, not to go over, okay, Tabii but fazla we have to pişirmememiz lazım. pasteurize the eggs. Aslında yumurtayı Correct. pastörize ediyoruz. Perfect. What's the pasteurization temperature? Pastörizasyon sıcaklığı Hey, you are using a computer, eh? Are you sure? 84-85 So, derecelerde pastörize oluyor. so
Actually, there is not really a specific temperature, but just to make it simple, 85 degrees is the correct temperature. Aslında tam bir sıcaklık yok ama bunu daha kolaylaştırmak için 85 derece doğru sıcaklık olarak kabul ediyoruz. So this is the reason why I am cooking at 85 degrees. O yüzden 85 derecede pişireceğim bunu. So I could have cooked my tomatoes, my celery, celeriac and the sauce at a temperature of 95 degrees. But because I have this item, I'm going to cook it at 85. Ya aslında diğer ürünleri 95 derecede pişirmem gerekiyordu fırındaki. Fakat bu ürünü 85 derecede pişirmek istediğim için 85'te devam ediyoruz. What? Yeah, sure. Bir de dikkat etmeniz gereken konu gördüğünüz gibi attığınız kap üzeri açık bir şekilde atıldı. Bir şey biliyorsunuz hani pişirirken üzeri açık, üzerine su gelmesi ve fazla bir tanesi olması olur. Ama şu andaki bu Skylab Premier'deki buhar kalitesi o kadar yüksek ki attığınız ürünü sulandırmadan pişiriyor. Normalde üzerine atmamız gerekiyor. Buharı oluştu. Bunun içinde içeride bir boiler sistemi var. O boiler basınçlı ısıyla basınçlı buhar elde ediyor ve buhar yani su partiküllere dönüşüyor. Tamamen buhar olarak kaldığı için yemeğin attığınız ürün içine de karışmıyor. Normalde yani kıvamını bozması gereken bir konu. What is it? It's a secret. Okay, fine. Okay, chef. Okay, so in this case, let's talk about the dessert. Şimdi artık tatlıya hazırlığına geçiyoruz. So I'm going to prepare a sort of a variation of a tarte tatin. Aslında bir tart tatin türü bir şey yapıyorum şu anda. Have you done a tarte tatin already? Tart tatin'i biliyorsunuz. It's in the program. Programda var Of bu. course, we have cordon bleu. It's a bit French, the tarte tatin. So I am using a lot of butter and cream also for that today. Yani ben de oldukça fazla krema, tereyağı kullanıyorum bunun için, merak etmeyin. So what do you do? What do you need for a tarte tatin? Neye ihtiyacınız var tart tatin için? Yeah. Sugar, Elma, şeker, butter. tereyağı. What is that? Un. Flour. For? I'm missing flour. Flour for what? For the dough. For the dough. Okay, fine. So pastry dough. Okay, and then the right temperature. Correct? Tabii doğru sıcaklığa ihtiyacınız var. Okay. So right now I'm going to do a very simple tarte tatin made in a very simple way. Basit bir versiyonunu yapacağım şimdi tart tatinin size. So of course the school. So some of your students have prepared for me the dough to use on top. Milföy hamuru kullanıyoruz üzerinde. And we are going to prepare it at a temperature of 175 175 derecede pişireceğiz. for more or less 25 minutes. Yaklaşık 25 dakika sürecek. It's going to be very, very simple because instead of using the ice cream on top of it, as usually a lot of restaurants do, we are going to use a sort of similar creme brulee that, using a bit of extra egg yolk, become a cremoso. So it's a sort of a very strong and intensive mousse that we are going to use instead of ice cream. Aslında birçok restoranın bunu servis ettiği şekline göre servis etmeyeceğiz. Normalde dondurmayla servis edilir tart tatin ama biz burada aslında ona yakın başka farklı bir krema hazırlayacağız. Yine krem brûlé'den yaptığımız bir krema olacak. So I use a bit of brown sugar, white sugar and some butter. Esmer şeker, beyaz şeker ve tereyağı kullanacağız şimdi. I just mix it Karıştırıyoruz sadece. and I add it on the apple. Ve
elmaların üzerine ekleyeceğim. And together with our special tray that we Özel usually use tepsimize for eggs, alacağız. Bunu yumurtalar için kullanabilirsiniz. I am using this to do and to recreate the round shape. Bunu bugün bu yuvarlak şekli oluşturmak için kullanacağım. Just give me 4 of this. 4. Yeah, there. That one. It's fine. Okay. Question? Var mı sorusu olan? All clear? Fine. So what's your favorite thing to eat? Ne favori yiyeceğiniz? Shai? What's yours? I just said chicken and rice. Chicken and rice. You know what? It's my favorite too. Really, chicken and Tavuk rice. ve pilav Like benim de steamed favorim. rice. Okay. Ahmed does the most beautiful steamed rice ever in the oven. Ahmet şimdi normalde bize en güzel How do you do it? buharda In the oven? pilavı yapıyor her zaman. How do you do it? Buharda pilavı nasıl yapıyorsunuz? Anlatır mısınız bize? Çok kullandığınız yönteme kadar yıkadınız, suda beklettiniz. Oradaki aşama tamamen normal yaptığınız gibi. Yıkama işleminde sadece birkaç saat bekletmiyor. Ondan sonra yıkarken bol suyla yıkamak. Sonra nişastasını tamamen ayrıştırmak. Ondan sonra da normal gastronom küvesinin içerisine yarım kilo pirinçle 125 gram tereyağı ve 750 ml sıcak ya da soğuk fark etmez. İçine biraz sebze de ekleyebilirsiniz. Baharatını ekledikten sonra üzerine kapatıyoruz. 180 derecede %80'le ve yarım saat pişiriyoruz. Çıkarıp karıştırıyoruz. Burada ne bir artı, nasıl bir artı var? Birincisi yüksek basınçta pişiyor. İkincisi hiçbir kepçe, kaşık darbesi görmediği için pirinç kırılmıyor. Bu yüzden de pirinç daha çok su çekiyor. Bu yöntemle yapılır. Hatta bir gün umarım sizlere yaparız. Yeah, so you have to do that. Thanks a lot. I feel part of you. You were in the same team. Can you translate in English? Did you get it? First of all, we soak the rice for an hour in the water. Fakat bol suyla nişastasından arındırıyoruz. Then we wash the rice for dispose the starch in it. Yarım kilo ya da 1 kilodan hesaplı. 1 kilo pirinç, 1 kilogram 250 rice, 250 butter, melted butter, we prefer, 1,5 litre su, and 1.5 liter water, cold or warm. cold or hot, it doesn't matter. We lid on it, and then 180 degree and 80% steam in half an hour. Sadece şeyi söylersin herhangi bir kaşık darbesi, ondan sonra kırılmaması ve kırılmamasına dolayı da yüksek bir biraz çekmesi. And it's also important you don't stir it with a metal spoon or wooden spoon, and it provides to the rices stand together without broke it. Okay, so 20 minutes, 178. 20 dakika 180 derece aldık tartatanları. So I have simply sliced down the apple. In between one slice and another, I have just added a mix of white sugar, brown sugar, and butter. O elmaları dilimledik ve üst üste dizdik. Aralarına o hazırladığımız esmer şeker, beyaz şeker ve tereyağı karışımını sürdük.
And on top, we have put the puff pastry that some of your students have prepared for us today. Ve en üstüne de bugün bize sağladıkları milföy hamurunu kesip yerleştirdik. In the meantime, I am cooking on top our crème brûlée base. Bu en üstünde şu an o krem brûlélerin bazını pişiriyorum fırında. Crème brûlée in this case is cooking with steam, so not in the traditional way. Yani bunu geleneksel yöntemle değil, buharda pişiriyoruz krem brûléyi. So as you can notice, full steam, 85 degrees. Şu an tam buharda 85 derecede pişiyor şu anda. So Fark usually a ettiyseniz. crème brûlée is made of the liquid into a container, inside a tray with water, and on a temperature of 180 degrees. Yani normalde aslında 180 derecede böyle su dolu bir kabın içinde yerleştirerek pişiriyorsunuz krem brûléyi. What happens what you don't cook it correctly? Doğru Have you pişirmezseniz ever failed on cooking a crème brûlée? krem brûlée hiç başarısız oldunuz mu pişirirken? What happens? Ne oluyor? Okay, small dots appears. O küçük Thank you. noktalar oluşuyor üzerinde yanlış pişirirsiniz. Curdle. It becomes like grainy, correct? Okay, fine. Tane tane o topaklanıyor. Collapse. Really? Collapse? Are you sure it was not a flan? O filan olmadığına emin misin? Collapse? Topak. What does it mean, collapse? It doesn't stay like firm. Ah, okay, fine, it's okay. What else? Give me the biggest problem of a crème brûlée. En büyük problem It nedir? smells Pişirirken. egg. Yumurta kokması. Ah, yes. Yeah, you're right. It smells egg. It smells egg because of a simple reason. Onda basit bir sebebi var. Over a temperature of 85 degrees, so 85, 85 derecenin üzerine çıkarırsanız you have an ingredient that is contained in the egg yolk that evaporates. o yumurta sarısının içindeki o madde buharlaşıyor. So in the egg yolk there is a flavor that over 85 degrees escape. Yani o 85 derecenin üzerine çıkardığınızda yumurta sarısının içindeki o yumurta tadı buharlaşıyor. And that flavor becomes the famous eggy smell in the crème brûlée. Ve o işte meşhur yumurta kokusu da buradan geliyor krem brûlé'deki. So follow me for 1 minute because it looks difficult, but I want to explain it really well. Bir dakika beni takip ederseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. So usually we cook the crème brûlée at a temperature of 180. Genelde 180 derecede pişiriyoruz So krem it's brûléyi. very easy to get this egg flavor. O tabii o yumurta aromasını kolaylıkla So- elde etmiş oluyorsunuz. So what's the sense of 180 and 85? Peki o 185 ile 85 derece arasında ne oluyor? The mix of 180 together with the water bath O 180 derecede suyla pişirdiğiniz zaman create a common average temperature of 85. aslında o 85 dereceyi yakalamış gibi oluyorsunuz. O 85 derece pişirmiş gibi oluyorsunuz suyla pişirdiğince. So if the water bath is not the correct amount of water and containers of your crème brûlée, you have more than 85 degrees as a result. Eğer o doğru kullanmazsanız su miktarını o o kokuyu yine de alıyorsunuz yeterince su kullanmazsanız. So this means it's difficult to get the right temperature and to get no mistakes. Yani burada hata yapmanın o doğru sıcaklığa ulaşmak bayağı bir zor o yüzden. But actually it is not, because if you have a special machine, like an oven, that is very precise, you can go directly full steam, 85 degrees, no water bath, and make a perfect cooking process. Yani ama bu şekilde bir fırınınız varsa, doğru teknolojiniz varsa elinizin altında hiçbir sorun yaşamadan 85 derecede %100 buharda pişirebiliyorsunuz ürününüzü. Hiçbir koku olmadan. So from today until the end of your life, crème brûlée, no more water, no more bath, no more 180. Crème brûlée cooks directly in an oven
85 degrees, full steam. 20 minutes, 30 minutes according to the size. 25-30 dakika içinde bir daha hayatınız boyunca hiçbir zaman suda pişirmek zorunda kalmayacaksınız krem brülelerinizi eğer bu fırını sahip olursanız. After that, you chill it down to set the temperature and the consistency of the creme itself, and the job is done. Daha sonra da onu doğru dokuya gelene kadar o sıcaklığını düşürüp soğutuyorsunuz krem brüleyi. So in this case, we have this, and we are waiting for that. So the plating, how much important is the plating? Tabaklama ne kadar önemli sizce? A lot? A lot. Everything, more or less. Come on. If the food is not good, even if you give me a good plating, I'm not really happy, right? Yemek ürün kötüyse çok da önemi kalmıyor tabak. But it is important. The first time I came in here in Istanbul, I got mesas, the tapas. No, the mesas and tapas are similar, right? Same concept, more or less. Common thing, multiple things at the same time on the table, right? And you enjoy the food, correct? I love mesas because they are full color. They are a lot of ingredients all together. And when you have at the same table and you are with friends or family, you have this idea of romantic, relaxed, and super nice moment, enjoyable moment. Do you have the same feeling or not? Okay, so when we have food, if we take out the famous moment where we have food, when we have food alone, because maybe we are just hurry, it's not that pleasurable, right? When we eat by ourselves, it's just because we are hungry or because we have to take a break and we have to eat something, right? But when we eat with somebody else, it becomes all a different story, correct? Even if it's just a lunch break or so on. Because it becomes a convivial moment where to enjoy something together, correct? And when we do this thing, we need to take care of many different things. In between the different things is plating, color, texture, and cooking the food correctly. Fine? Do I miss something? Is there something missing? Have I said everything? Huh? Yeast? Taste. Sorry, because I cannot hear you. Yeah, of course, taste, flavor. Yes. So in this case, don't forget that the plating and the possibility of preparing your plates, not only in the preparation time, but also in the service, is as important as the rest of the thing. And last but not least, the cleaning of the kitchen. In this case, we have pre-prepared many things, but for me, it's really important to keep the space very, very clean. Ahmed, can you come here? Because I would like you to spend a couple of minutes, and you can translate in English, okay? So, why the technology is helping to keep the space very clean? Why the technology is helping for the chef to do other things? In the meantime, the oven is cooking, taking care of the thing. Yani neden fırında bir şeyler pişerken şefleri daha çok alan tanıyor teknoloji? Çünkü çok kontrolü fırın teknolojisi yapıyor ya da kullanılan teknoloji yapıyor. Kontrollerde harcadığımız zamanı teknolojiye verdiğimizde diğer kalan zamanlar çalmış oluyor ve her zaman şeflerin de Evde doğramayı alıyorsun. Saatlerde doğramaktansa hızlı bir şekilde doğrar. Sana zaman kalması için alıyorsun ve o kalan zamanında başka şeylerle uğraşıyorsun. So when you have the tech is like this, you gain time actually. You have much more time than you spend normally, and that's why we use the tech.
and it's simplify our kitchen life. Questions? Am I a bad person? Are you scared about me? Yeah, please. Well, actually, I have done few of them. I started a few years ago with some fish things that you can find on YouTube. Type in my name and surname. But actually, I don't have really a specific signature dish. The one that I have created in this last period is technical variation of Jerusalem artichoke, and it's called 1-in-1 because it's actually based on the same ingredients. I'm a big fan of reusing leftovers. I'm a big fan of the idea of zero waste, and I'm a big fan of the idea of saving energy. So where is possible, when is possible, to use the appliance for multiple purposes at the same time and saving energy. Because in this case, I am cooking 3 different things at the same time. The tomatoes are not flavor-wise contaminating the creme brulee. Same thing is for the topinambur, and same thing is for the topinambur sauce. So in this case, I am doing a job that is perfectly matching this idea. Over this, what I really like is when a chef is able to work in a beautiful and clean ambient. And in my opinion, technology can help us a lot to do this thing. So also, when we talk about prepping, plating, and so on, in my opinion, it's really important to do it in an ambient that is beautiful. Because more and more kitchens are open, customers are eating and are watching in the kitchen. And when you see a well-dressed chef, clean, nice guy, beautiful woman, plating in a nice way, in a nice and clean ambient, it makes all sense. Teknoloji bize neyi sağlıyor aşçılara? Bu daha temiz bir ortamda öncelikle çalışmayı sağlıyor ve daha temiz bir ortamda çalışmakta. Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz artık mutfaklar hep açık yapılmaya başlandı. Bu açık mutfaklarda da insanlar sizin çalıştığınız ortamı izleme fırsatı buluyorlar. O yüzden teknoloji de aslında bize burada daha temiz bir iş ortamı sağlamakta yardımcı oluyor bize. Other questions? Come on. You have an Italian chef in front of you. Any questions related to Italian food? Do you need any recipes? Nothing? Yok mu aklınıza gelen merak ettikleriniz, sorular? Yeah, you can go ahead. My favorite pizza. You mean the flavor? So the base that I really love is the Napolitan style. So the one that is a bit smaller and more fluffy. Okay? But the flavor on top, well, I'm a big fan of tomato sauce. I prefer the regular mozzarella than the bufala because, in my opinion, bufala is a bit too strong. So I prefer a traditional pizza base, and I love eggplants together with Parmesan cheese. So I love the base of a traditional margherita, so tomato and basil, tomato and mozzarella, together with some fried eggplants and grated à la minute Parmesan cheese. The Parmesan cheese is a great product over them because it's an Italian product and because it's cheese, and I love cheese. For me, cheese is like amazing. Cheese and wine, actually. Can we say wine? Yes. Yeah, wine. Okay. Cheese and wine. So cheese and wine is, in my opinion, is the best marriage ever in the world. Cheese, wine, and bread. Cheese, wine, and bread. Okay, 3 ingredients. Even if I love rice and chicken, but cheese and wine. And in my opinion, cheese, wine, and bread are a good compromise. But in this case, cheese represents the umami part.
So as, for example, for stock, for mushrooms and so on, is really something that I love. If you haven't tried it, try it, because it's really amazing. Something else? Other questions? Yeah, go. The right way to do tiramisu is to come to Italy and do it with an Italian chef. No, so first of all, pasteurized egg yolk. So if you don't have the possibility to use the egg yolk in brick, the pasteurized one, but you have to use the fresh eggs, prepare a pata bon, okay? You have to prepare a pata bon because you have to serve something that is safe. And it's really important because a lot of places in the world, including Italy, are still using raw eggs, and it's not safe. If you want to do, and if you want to, let's say, prepare a safe tiramisu without pasteurizing the egg, you can use the blast chiller. We can pasteurize the egg with a temperature of 80, I said before, 85, or minus 20. So you can prepare your tiramisu before pouring the cocoa powder on top, so just the white base. You put into a blast chiller. You go to a temperature of minus 20, so you freeze it completely for 24 hours. And the day after, you defrost it in the fridge. You add the cocoa powder and you serve. So if you are doing a tiramisu with fresh eggs, so no pre-treated eggs, okay? So the eggs that need to be pasteurized, you can prepare a pata bon, or you can pasteurize the egg at a negative temperature. So you bring it to minus 20 and you pasteurize it, okay? Something else? Yeah, please. Aphrodisiac. Okay. Watch out, because there is my boss filming me. So if we are talking about sex and stuff like that, I can be fired. So you know. So actually not. Tiramisu in Italian means pimp me up, but it's actually not because of any stories about aphrodisiac stuff, but it's simply because of the fact that there is a lot of egg yolk, mascarpone cheese that is super fatty and full of calories, and a lot of sugar. So it's a super sweet thing that when you eat it, recharge you a lot. So this is the reason why it's called tiramisu. But I would like to find this thing about aphrodisiac, because actually I don't. Maybe it's in the chocolate or something like that. Oh, by the way, tiramisu has no orange, has no chocolate chips inside, has no ricotta, has no white of the egg. It's just mascarpone, sugar, savoiardi, egg yolk, and coffee, cocoa powder on top. That's it. So all the tiramisus with pistachios, baklava style, blah, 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 are not tiramisu, okay? What? No, no egg whites, and actually cream, I would say not even cream, because it's mascarpone. It's egg yolk, sugar, beat it together. After that, you add the mascarpone. That's it, full stop. Bitter coffee, where you just poach the biscuits inside, ladyfingers, right in English, ladyfingers. And after that, just cocoa powder on top. That's it. Remember that the coffee needs to be bitter, because the mix of mascarpone, egg yolk, and sugar is very sweet. So if you also add sugar in the coffee, it becomes too noisy, in my opinion. Okay? Something else? Nothing? Pasta, rice, risotto. This is a long story.
But I can tell you this, pizza dough is really, really simple, okay? Pizza and focaccia is one of my top plate. I would like to say that I am a master of focaccia, but I cannot say because, it's like saying to yourself that you are a cool guy. Should be someone else saying it. But I would say that when it comes to Turkey, my boss and all the customers are really in love with focaccia. But by the way, focaccia and pizza are very simple preparation. You just need to think about the amount of the ingredient and the time. Time is the key. So for the pizza, the hydration of water, in my opinion, optimal one, is in between 65 and 68%. So people that are using a lot of water, in my opinion, there is no sense. In the sense that when you use a lot of water, you have a more difficult and elastic dough, and when you need to roll it or to flatten it down, it's difficult. So if you do like cold water together with yeast, a bit of sugar just to activate the yeast, flour, and after that just a pinch of salt and a bit of olive oil, and the job is done. By the way, if you need this kind of simple preparation, on my Instagram account you can find tons of recipes, and I have shared all the recipes and all the ingredients. So you can find it. And I have a lot of videos where I've done the recipes, so you can easily connect with me. In case there's something regarding Italian cuisine, technologies, and so on, please just send me a direct message, and it will be a pleasure for me to help you out, okay? So I'm super happy to share all the recipes, details, and so on. Okay. Looks like it's nice. So we have 15 minutes left. I just take out the ingredients I want. 15 dakikamız kaldı. Şimdi bazı ürünleri çıkartacağım fırından. Okay. Just 5 minutes. Okay, so in here, as you can see, all the liquid coming from the cooking process of the Jerusalem artichoke is inside. O bütün suyu içinde kalmış oldu bütün pişirme boyunca. My nori together with the vegetarian scallop are perfect. Shape is perfect, and the color is as if it was raw. Vejetaryen deniz taraklarımız da şekilde bozulmadan o bütün aromalarıyla pişti. And the tomatoes, full flavored, semi-dry, together with olive oil and some rosemary, are perfectly red. O yarı kuruttuğumuz zeytinyağlı ve biberiyeli domatesler de bütün suyu içinde kaldı aromasını kaybetmeden. So, question on this? So it looks like I'm clear, or it looks like you are bored? Just to understand. No, tell me, really. Because for me it's like super simple, but of course since it's the first time that you see sous vide technology, maybe there are some questions or some doubts. Sous vide ile ilgili, teknolojiyle ilgili sorularınız varsa lütfen sorun. Yeah. It has no, sorry? What does it mean, it has no color? No, I mean, if the color didn't change. Oh, yes, because actually we are cooking it steam, so it is not changed. If I want to grill it. Yes. Thank you very much, because this is an amazing question. If you want to grill it. Çevirmedik ama dönmedi. Rengini So, kaybetmedik ama daha sonra ızgaralamak istiyoruz mesela. Ne yapmamız lazım? Yeah? Yeah. So thanks a lot for the question. Let me take an example with your question and tell me if I am following the question itself. We talk about meat, right? For example. Okay, so let's say that I want to do a beef fillet.
So beef Dana fillet, bonfile yapmak istiyoruz. how the Varsayalım. beef fillet is done? Give me. So beef fillet, 54 degrees grill. How do we do it? We take a 45 fillet, derecede and then what do we ızgaralayacağız. do? Ne yapacağız? Filetoyu çıkardıktan We sear sonra it in a mühürlüyoruz pan, in a normalde. plancha, whatever it bonfileyi. is. Ghee, butter, olive oil, flat, zeytinyağı ve plain, tereyağında whatever. pişiriyoruz And after that, sonrasında. after the Maillard reaction, what do we do? Maillard reaksiyonundan sonra ne yapıyoruz? Yeah, if you want to do it French style, butter and garlic and thyme, and you Fransız nap usulü it, okay? yapacaksınız. Onu Or you can put it in the tereyağıyla oven, veya zeytinyağıyla temperature control mantoluyorsunuz. 54, job done, correct? Ya da fırına alıp iç sıcaklığını ölçüp So this is the way to do it à la minute, correct? bu alamut şekli tabii ki bunu yapmanın. But what happens if you have to prepare for 100 people? How do you do it? 500 kişilik yapacaksam nasıl yaparım peki bunu? You have a big kitchen, many chefs, Büyük, slash you can prepare it sous vide. büyük So, mutfak sous birçok vide- şef veya So sous vide, sous vide de yapabilirsiniz. so sous vide, what do I do? I have two choices. Sous vide'de de iki seçeneğimiz var. Number one, I sear, as you say, so searing. I chill the meat down because you remember I told you to put things under vacuum, they must be cold. So not hot. So I sear the meat, I chill it down, so I put it in the blast chiller. I chill it down to a temperature of 3 degrees, so fridge temperature. After 3 degrees, I put it sous vide and I cook it steam at a temperature of 54 degrees. Pişirmenin bir yolu işte önce mühürleyip daha sonra onu normalde buzdolabında soğutup 3 derecelere getirip çünkü biliyorsunuz vakumlamak için önce ürünün soğuması gerekiyor. Soğuttuktan sonra vakumlayıp ondan sonra sous vide'de pişiriyorsunuz. So, for how long? For a single fillet, at least 40 minutes, 40 to 45. But is important the time or not? Think about Normalde it. tek bir fileto için düşün. 40-45 dakika sürüyor bunu pişirmek. Yes. So the question that I'm saying is that as soon as you have achieved the 54 degrees, if you go 1 hour more, 2 hours more, 5 hours more, it change or not? No, 54 because I derece am always geldiğinizde- at 54. O daha fazla So- pişirdiğinizde ısısı değişiyor mu? So this is the beautiful part of the sous vide. As soon as I am at the right temperature, I don't care if I go more or less, because I will never overcook it. Yani sous vide'in de en büyük aslında özelliği bu. Çünkü ne kadar uzun pişirirseniz pişirin hiçbir zaman aşırı pişirmiş olmuyorsunuz. Çünkü hep derece sabit kalıyor. So a lot of people love to do sous vide because it's impossible to make a mistake. Birçok insan o sous vide kullanmaktan Because if you put in kullanmayı the tercih oven, ediyor hata yapmaktansa. because if you put in the oven with a thermometer, you arrive at 54, and what you have to do? You must serve it. You have to take it out immediately, and you have to serve it, otherwise it goes down in temperature, right? If you do it in the oven, you can leave it forever. Yani bunu eğer normal fırında yapacaksanız o normal şartlarda 54 derece getirip onu fırından almanız gerekiyor ama sous vide kullandığınızda sonsuza kadar tutabilirsiniz içinde. This is the easiest option, not my favorite. Bu en kolay yolu benim favori tercihim değil. So, searing and then sous vide oven. Mühürleyip sonra sous vide'le. My favorite option is meat, raw. I just put a bit of garlic, olive oil, whatever it is, directly sous vide. So I don't preheat, chill down, and put it sous vide. I go directly from raw, sous vide. 54 degrees for 1 hour. What do I obtain? A steamed meat, correct? But that meat inside is perfect because it's perfectly cooked, right? So if I have to serve it straight away, I arrive at 52, so 2 degrees less. And after that, open the bag and sear it. So sear and serve. If I am preparing today for tomorrow, I go at 54. I take it out from the oven. I go in the blast chiller. I put it down at 3 degrees. So the meat looks like raw, but actually it is cooked perfectly. Tomorrow, I open the bag. How many do you need? 2, 3, 4. Plancha, 1 minute per side, done. Because inside is cooked.
at 54. Benim aslında favori yöntemim önce çiğ bir şekilde eti vakum torbasına alıp zeytinyağı ve işte sarımsak belki birkaç aromatikle beraber vakumlayıp daha sonra o şekilde çiğ bir şekilde sous vide'de pişirip daha sonra o 55 dereceye iç sıcaklığını getirdikten sonra daha sonra tavada mühürleyip servis etmek. Other questions? Nothing? All clear? Var mı başka soru? Okay. So let's get close to the plating. Tabaklamaya geçiyoruz. So in this case, after 35 minutes, I have it soft 35 dakika sonunda bu yumuşak dokuyu elde ettik. as a scallop, Aynı bir deniz tarağı gibi dokusu. and I am ready to serve it. Servis etmeye hazırım şu an. Let me do one thing. Okay. Smell it. Smells fish or not? Okay. So, fine. Looks like there's fish. So this is the result of the nori. So I will obtain the same. Does it look like a scallop, right? Of course, you don't have the possibility to taste it, but the texture is very similar to a scallop. Now I have two choices. Number one, I can serve it like this, as a steamed scallop. I can grill it. I can sear it in a pan with a bit of butter. I can grill it on a charcoal. I can do it on a green egg. I can do many different things. I can slice it down as a carpaccio. If I want, I can do it, slice it vertically, and I can do a sort of a ceviche. I can do a mille fois, so I can layer it together with some vegetables. I have many options, okay? And if I want to give an extra twist on the fish flavor, I can also take the nori and I can blend it together with this. So also this one will smell fish. But I'm not a big fan of doing it because I like to have a controversial, let's say, flavor, no? So the sauce is vegetarian and the scallop looks like fish, okay? Perfect. So we are ready to plate it. I'm going to do 2 plates. 2 tabak yapacağız. Bunu da aslında direkt böyle buharda pişirip de sunabilirsiniz ya da daha sonra ızgaralayabilirsiniz, bir green egg'le pişirebilirsiniz ya da carpaccio gibi dilimleyip de sunabilirsiniz. Birçok aslında onu sunma yöntemimiz var. So in case you want later on to taste something, we have some spoon and you can join us after the presentation. Demodan sonra da isterseniz bunun tadına bakabilirsiniz. So just a bit. I take then our scallop. Okay. You have many questions. How comes? Right now, all of them right now. Before, nothing. Yeah, tell me. What's your name, by the way? Moher. Okay, what does it mean? Baby horse. Ah, nice. Okay, baby horse. Tell me, baby horse. If I want to reheat without changing the curry, Yeah, it's a steamed vegetable, so I want to reheat before serving. yeah, Before yeah, from the steamer. yeah, I already changed the temperature of it. It's not hot anymore, and I have to serve it hot. yeah. Are you talking about what? Vegetable, meat, or whatever? Okay, so let's assume that we talk about this. Okay, so I prepare it today, I chill it down, I serve it during the week. So if it is mono portion, I have 2 options. Number 1, steam oven, 2-3 minutes just to regenerate. Number 2, boil water, 2-3 minutes and I regenerate. If I want to change the texture, I open the bag, I put it in a pan, a bit of olive oil, salt, pepper, butter, whatever it is, and I roast it. If I want to do it oven roast, I open the bag, I put it in a tray, I add some seasoning,
220 degrees, 5-6 minutes, and they roasted. But you will discover a completely different flavor because this flavor during the cooking process stays inside, is encaged. So all the ingredients are like super intense in flavor, that it looks like they have been like pimped of flavor, but actually is the flavor that you usually lose during the boiling that actually in here is not lost. So it's extra accelerated in flavor. Even if we put the bag and we reheat it out of the bag, Yeah, the flavor would still be there. absolutely, because right now the temperature is like warm. So actually I have no escape of flavor, you know? And the proteins are set up. So it's like having like an invisible plastic bag around. So everything stays in. And I have no escape of humidity, you know, it's fixed. But it is humidity, so itself, the humidity of the product itself. If you have the chance, try to do during the next few days, because you have the bags, you have the vacuum bags, try to do with an apple, like an apple or potatoes. You will see the color is like pimped. The apple becomes like fluorescent. It's amazing. The potato becomes like super yellow. So it looks like it's very intense and in season, even if the fruit, the vegetable itself is not the best moment ever. Okay? No problem. Tekrar kullanmak isterseniz eğer işte mesela bunu hazırladınız. Daha sonra tekrar bir sıcak, normal şartlarda bir sıcak suyun içine alıp kaynatabilirsiniz tekrar canlandırmak için. Veyahut da yine aynı şekilde buhar fonksiyonunu kullanarak fırında tekrar pişirebilirsiniz. Eğer dokusunu değiştirmek istiyorsanız vakum poşetini açıp yine içine biraz yağ vesaire başka aromatikler ekleyip o şekilde tekrar fırında pişirmeye devam edebilirsiniz. Yani burada aslında sous vide'in en büyük bize kattığı şey o doku ve renk kaybını önlemesi ve aynı zamanda yine aromaların da tamamen içinde kalması. So in this case, I have put just a bit of the sauce in the bottom, just to block the scallop in the center of the plate. O deniz tarağında altına o hazırladığımız kremadan yerleştirdik birazcık ve daha sonra deniz tarağını koyup I have added chicken the vegetarian scallop on top, sauce, and the crunchy skins in the real top. en sonunda da en üstüne de bu hazırladığımız o çıtır kabuklarını yine serpiyoruz. I add a bit of Maldon salt. O yine hazırladığım maldon tuzdan kullanıyorum. And the first plate is done. Okay? İlk tabağımız hazır. Okay. If I want, I can decorate with some edible flower. I can add some Yenilebilir çiçeklerle vegetables süsleyebiliriz. as I like. Veya başka sebzelerle de süsleme yapabiliriz daha sonrasında. I will put some of the greens. Okay. So this is really a simple plate, but is the result of a lot of techniques, because we have used low temperature cooked steam, we have used the sous vide, we have used steam itself, we have used vacuuming, we have used intro flavoring. So with the nori leaf, we have, let's say, infused indirectly together with the sous vide and the absence of oxygen flavor, and much, much more. But it's a really simple plate that is full of creativity, and at the same time is cheap, but at the same time is really nice, because you have the salt, the sugar, the crunchy, the bitterness, the fried, the savory, the umami part, and you have absolutely respected the environment using the whole ingredients from the beginning till the end. Okay?
Çok aslında basit bir tabak gibi gözüküyor ama oldukça fazla tekniği bir arada barındırıyor. Okay, so this one are ready. I just have chilled down my tatin just to set them down. Of course, in the reality, it would be much better to leave them outside after the cooking for a few minutes to go down very, very soft and gently. But in this case, to accelerate the process, I chill them down just to set the dough and the apple. And right now I am regenerating just in 20 seconds. Very, very small amount of time. Aslında çok kısa sürede, neredeyse 20 saniye içinde tekrardan bu hamuru ve tartatını canlandıracağız. So, to recall the flavor of the lavender, Lavanta aromasını da alacaksınız. I just take some of the leftover lavender that I have. O kalan lavantayı da şimdi biraz daha aromasını açığa çıkartmak istiyoruz. Kavurup. I toasted it very, very rapidly. Hızlı bir şekilde kavuracağım. With the back of my hands, I just taste, I check if the temperature is right, that it doesn't go too high. O elimin arkasıyla da doğru sıcaklıkta olduğunu kontrol ediyorum. Çok ısınmaması gerekiyor. And as soon as I have the product done, so the lavender starts to release the essential oil. Lavantanın içindeki o yağ açığa çıkmaya başladı kavurdukça. I just put it in the plate. Tabağa yerleştirdik. The plate will be automatically heated up, and since the material of the plate is partially porous, it will absorb the essential oil and the indirect flavor of the lavender itself. Aslında böylelikle o tabağı da önden bir ısıtmış olduk lavantayı bu şekilde ekleyerek ve o lavantanın aroması da o tabağa da iyice o yağ ile birlikte yayılmış oldu. I can take my dessert out. With the spatula, I'm going to lift it over. One, two. Do you know who made the puff pastry? Milföy hamuru kim yaptı biliyor musunuz? You don't know? Those are students. Well, compliment was very beautiful. Oh yeah. Perfect. So, I move the lavender back. Lavantaları aldık tabaktan. Plate is warm Tabağım şu an and it smells lavender a lot. hem ılık hem de çok güzel bir lavanta kokusu alıyoruz. I position in the center. Ortasına yerleştiriyorum. And now we take our cremose. Okay? Kremayı da dışarı çıkarttık artık. As you can see, the texture is like a cream. So super nice, silky, perfectly done, not overcooked. Yine fazla pişirmedik. Gayet kusursuz bir şekilde pişirdik. Gayet ipeksi bir dokusu var şu anda.
If someone later on wants to taste it, you can come here and you can taste it. Daha sonra tadına bakmak isterseniz gelip bakabilirsiniz. Okay. This one is done. Some Maldon salt on top. Üzerine de biraz maldon tuzla. The Maldon salt in general in flakes is something that we use quite a lot O maldon tuz dediğimiz genelde bu because it gives a bit tane of tane a olan tuzları. it gives a bit of a twist on Use top that. of the plate, top of the plate, and it accents the sugary part. O da aslında o şekerli yani şekerli kısmı biraz daha açığa çıkartmaya yarıyor bu tuzu kullandığınız zaman. Just an edible flower. Yenilebilir çiçekle süslüyoruz. Okay. Perfect. Okay. Simple, but nice. Okay. So, can we make a clap? So this is my idea of high performance given by the technology. I hope that I got the possibility to infuse in you not only some ideas, but how cool is to be able to stay in a kitchen using the latest technologies. I have pre-prepared two signature dish. One is related to a one-to-one ingredient. So we talk about a full variation of topinambur, Jerusalem artichoke. On the other side, tartatin with lavender cremose. And together with Ahmed, if you come in the front, let's make a clap also for Ahmed. I hope we got the opportunity to interact with you in a nice and profitable way. We are Electrolux professional. Every single day we are trying to understand the dreams of our customers. Our daily job is to go to customer. Ahmed visit more or less 50 customers, potential and the new ones every single week. Understand what the cooking is going, what the world of cooking is going, where it's going. So automatically we collect information. This information come back to the company and we try to recreate and to create new machines, new appliances, and new cooking cycle. I hope you have enjoyed the mix of our Skyline range, so our oven and our blast chiller together with our vacuum packer. And of course, Ahmed, I leave you to say some words in Turkish because he has to translate it. belki ileride
orijinal reçetesini görmek, işte orijinal şeklinden öğrenmek de güzel bir şey. Güzel bir algısı, umarımsın içinde. O yüzden de teşekkür ederim. We have also something for you. What is that? Okay. So we have also a gift for you. Şimdi bir hediyemiz var. So, yes. You get it? You have that? So, as you know, recently we have been following a lot of attention to zero waste. We have created together with the oven a special cycle that is related to dehydration. So, when you dehydrate, of course, you use a special